Tini serang salo hai no hai gomti TV ni mokolo kalaikha ti prasa kami amsai ni school ni mangfili school ni mung Longfung SB school ompi block by khobjak sapta mas school eba rung nok khulogya fiaba mas phaike beton eba salary ke manai no tongo tangai school ke khulogya gomti TV ni sungmung thangai nukha rungnogo punki chikuplung punnok slamjak bolnok slamjak bolongchai tongkha school eba rungno TTA DC ni EM borong ganang ni thani obono koimung narago je tiprasa kami amsai ni rungnok rogo bahaike rung phurungjagoi tong sabai sukruboi nainani bagoi ba nainani ongthung lukrokno sungmung obono chini thinang tamongno tabukchi asuk chini tiprasa kami amchai rogo rungnok rok hayongoi tongkha angkai chini tiprasa rokni thinang eba chati tamongno faidi hingke norok gomti TV bai korongoi tongdi chung norok no phunogoi tongnai gomti TV lukurok tamo saka khlai naidi busurong ni simebo amte ke engtong bisi busurong ko koi bosorok amole 1-2 bosorok kada kakna laika na 5 bosorok ke oro ticharok ke phada phai borok phurungna mane phurungtung phurung student phai apno borok phada phai ro daily da phai daily phai na mane wai sunugo amke to emne maso koibarok sopaiborok abo to gona khaje yang bu oron borok ungsuyaba ke school jehetu student kari happen bong mung tongi tongoba bong ni bagai chajanai rok to phainya amrok ngai ringi rok bada bag bagiana parro sarai ma khano bagya na ri register ganang lo hor busuk register ganang na naron parani sarai school ni sarai rok amo liso bosong ma lis na ke saimana emne o skulo je o kamini trairok siminda puri na alka kamini faibura puri agi roko age rokle makubon daw cha oron simi haike norong ni o kami wo school tongi phano tamo bial nangai oino kami ni school o thangai porinyan nang khano ni serero amo ke age masor bur khlai ke takisa nanai kam sanai boro dile phaya ke sapta ba baisa ke ছাত্র বাহাই নষ্টং হলে athani tenes par haike sejaman kok ungkata amo আগেলে जोंबो आनि बुंफोनो बुं दंनाय आंबो र परेजा अपन मासर द दिलि फायाता आमनि बागै तिनि कामिनि चरारो अन्न alka jaga thangni jata আগেলে जों परे फ्रोले बिबां न परे हि के बोबो बिबाग अरुण और परे আগেলে हमता के मासर किसा बुल अरुण सिनि खाय master o bul khaime ka tam kam bom hane tei bul khai दिलि फाया ब्रो athani mane আগেলে satro poriya mak kok khaita लामा बासे खाने master o dili phayangoi oron ni student no joto sepai thangka joto rung phurungnai eba rungnok chalagoi tongnai rokno obono koina muchungu norok ni school eba rungnok no kaham ke tuidoloi tongdi gomti TV ni mokolok laikhe joto lokoni thani sabai sukroboi phunukjaknai